Пая кӗрсе улталаннисене пулӑшасси патшалӑхӑн ҫивӗч ыйтӑвӗсенчен пӗри. Ку тӗллевпе строительство министерстви час-часах ҫурт тӑвакан пӗрлешӳсемпе тата хваттер туянса пая кӗнисемпе тӗлпулусем йӗркелет. Хальхинче ятарлӑ ушкӑн Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫӗ объектра пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти строительсен урамӗнчи улттӑмӗш ҫурта 2015-мӗш ҫултах тума пуҫланӑ. Планпа килӗшӳллӗн ӑна 19-мӗш ҫулта хута ямалла пулнӑ. Анчах та пая кӗрсе хваттер туяннӑ 93 ҫын паян кун та ҫӗнӗ ҫурта ӗмӗтӗнче кӑна курать. 2020-мӗш ҫулта ку объекта ятарлӑ реестра кӗртнӗ. Нушаллӑ ҫурта халӗ СМУ 58 компани туса пӗтермелле. Уншӑн ӑна химиксен хулинчех ҫӗнӗ ҫуртсем лартмашкӑн 3 гектар ытла ҫӗр уйӑрса панӑ. Ҫав участоксем шучӗпе вӑл халь хӑйӗн шучӗпе ҫак ҫурта ҫӗклесе пӗтересшӗн. Чӑнах та ӗҫсене вӑл маларах пуҫарчӗ. 20-мӗш февральччен тухмаллаччӗ ӗҫе, анчах та ӗнтӗ халех уже маларах ӗҫсем пуҫарӑнса карӗҫ. Организаци ертӳҫи Олег Васянин чӑнах та яваплӑха туйса ӗҫе иртерех пуҫӑнма шутланӑ. Тахҫанах чарӑнса ларнӑ стройкӑна иртнӗ кунсенче ҫӗнӗрен тапратса янӑ. Строительсен урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртра халӗ тинех ӗҫ шавӗ кӗрлет. Паян кунта 30 ҫын тӑрӑшать. Пӗрисем кран хӑпартаҫҫӗ, мӗншӗн тесен паянхи куна 16 хутлӑ ҫуртӑн сакӑр хутне кӑна хӑпартнӑ. Тепӗр ушкӑнӗ вара штукатурка ӗҫне пуҫӑнать. Халь ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Кӳркене пӗтересшӗн сывлӑх пулсан. Так, ӗҫ, ӗҫ каять. Ҫичӗ ҫул каялла ҫӗклеме пуҫланӑ ҫурта кӑҫал кӗркунне туса пӗтерме палӑртнӑ. Ҫапла майпа ҫемьесем ҫитес Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ хваттерте кӗтсе илме пултарӗҫ. Шупашкарти Соляное тӑкӑрлӑкри пиллӗкмӗш позицире те ӗҫ вӗрет. 2017-мӗш ҫултах хута ямалла пулнӑ ҫурта патшалӑх пулӑшӑвӗпе ҫитес ҫул туса пӗтересшӗн. Кӑҫал пӳртӗн кӑшкарне ҫӗклесе ӑшӑ ярса ӗлкӗрмелле. Ҫавна май ҫичӗ ҫул каяллах пая кӗрсе укҫа хывнӑ 123 ҫын ҫӗнӗ хваттерсене 23-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗнче кӑна куҫма пултарӗҫ. Граждан урамӗнчи улттӑмӗш ҫурта туса пӗтерессе кӗтекенсем вара хваттер уҫҫисене ҫывӑх вӑхӑтрах алла илме пултарӗҫ. Иртнӗ ҫулларанпа кунта «Нептун» пӗрлешӳ вӑй хурать. Нумай ӗҫсем кунта пӗтнӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ пирӗн газ памалли пирки ӗҫсем пыраҫҫӗ. Халӗ газ службисем ӗнтӗ тухса пӑхрӗҫ, ӗҫсем в основном туса пӗтернӗ. Хӑш-пӗр ӗҫӗсене ӗнтӗ ҫак икӗ эрне хушшинче пирӗн майласа пӗтермелле. «Нептун» пӗрлешӳ ертӳҫи те газ хатӗрӗсене кирлӗ пек вырнаҫтарас ӗҫ ҫитес вӑхӑтра вӗҫленмеллине калать. Халь газ плитисене каялла завода яратпӑр. Унта вӗсене газ контроль системи лартаҫҫӗ. Кайран кунта ис килеҫҫӗ те ҫурта хута яратпӑр. Вӑл мӗнле газ контроль? Газ тухса тӑрас пулсассӑн хӑйпе хӑй чараканни? Тӗрӗс. Чӑваш Енре ҫулталӑк пуҫланнӑ чухне вӑхӑтра туса пӗтермен 16 нумай хваттерлӗ ҫурта шута илнӗ. Паян вӗсем 14. Пурте Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр виҫӗ ҫурта хута яма палӑртнӑ. Ҫак ыйтӑва пуҫлӑхсемпе пӗрлех прокуратура та тимлесе тӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.